madoda in a crypted language, but into endifuna ukuyichaza apha ndifuna ukubana nivula amehlo sikhe simnike i-benefithana encinci of the doubt lo kuthiwa ufana nam apha ekhantrini uphethe ilizwe, sithi ebengayazi into yokokubana aba bantu bamnika imali yokuba abe ngumongameli welizwe banobungozi oluhlobo. Xa kuthethwa ngaleyo andizoyibiza ngesiXhosa, xa kuthethwa ngezinkintsela zintlanu zibizwe ngulo, kuthethwa ngabantu abanobungozi kakhulu. Buyakhumbula kuqala kwakhona iGuptas, ngoku si-state capture sesinamba 2, si-state capture sesibini esisikuso. And ndiyakroka mna into yokokubana uye wayibhaqa somewhere ulo ukubana hayi man aba bantu kutheni bendilawula nje. And inintsi man, jonga kaloku uNtsiki uveze into ezininzi, uNtsiki uveze, and azizuvezwa ndim kwipublic, hayi andicingi that mna banganicumza. And ke mna ke ndikwivicinity yabo andicingi. Jonga uzumamela uNtsiki Mazwayo, kukhona othetha uzaya phaa kuMadlanga but yeyi uthethe ezinye izinto ezingaka, ubiza amagama amakhulu. Laa mlungu ke uqala ngophi apha eMzantsi Afrika udangerous, unobungozi kakhulu. And kuthiwa yinkintsela nalapha ekuthakatheni. Ye madoda ndiyafuna mani into yokokubana sikhe sivule amehlo simcinge into yokubana njengokubana umongameli lo wesizwe evule le commission yele tshomi yakhe ingutata uMadlanga, ndiyakroka into yokokubana uyenze ngamabomi laa nto. And akafunanga ujambisa into yokubana ufuna uchitha ezi cartel because babemnike imali, babemnike inkunzi, akafuni ubajambisela into yokubana uyabachitha. Waqonda uba uzawuthi uzawufunza ngale Madlanga. Now sesibalekiselwa ikhamera nje nakuyaqatshelwa into yokubana once ithethe ezikhamereni bazawuvundla basilayize itsotsi. Uzukhumbule ke lo uqala ngophi agqibele ngo-O, ngulo kaloku uneedompasi ezintathu kwizizwe ezintathu. Kuthiwa ke ngomnye wabona baphambili benkuntsela. Yeyi ukhona ndithusileyo mani ebendimthanda. He looks, ubonakala ingathi ngumntu ongenachaphazela sona, but kuthiwa ungunamba uphaa phezulu kwezi zinto and ayingomXhosa. So ndiyakroka mna into yokubana njengobana utata lo wethu lo waseNkandla wayebhizi nenantsika nabayana amandiya, sinenye sinelunye uhlobo nje le-state capture. So this might be Zondo Commission but nguMadlanga. uZondo Commission wayesetyenziselwa ukhupha uZuma neGuptas. Ngoku le sikuyo uMadlanga yeyokhupha ezi cartels, and le ingumpumlo iphezu kweqhinga, ayifuni uba sengxakini neefandazi zayo, ayifuni ujambisa into yokubana idityiwe ngala mashita ambhulishayo amlawulayo. Uthi kutheni la majita engapha komthetho, uthi kutheni ethatha ii-decisions, uthi kutheni ithenda zifunyanwa ngabo. Kwa hayi mani nenze le nto yingevadem, and andifuni mna uthetha ngayo, andifuni uthetha ngayo because masiyeke umkhwa aqhube. Kodwa ke sesiyibonile thina sayidibanisa ubana inantsika ezinkintsela zintlanu ngobani, ngabantu ongasoze ubacingela. And ubhafala Aisha benyanisile umkhwa ubana no, those ones are small dogs, there's real G's in this thing, and believe you me, asikho safety.
ilizwe lithathiwe ngabantu bangaphayana and zingakhala anytime because benze sure nokubana i-ministry yamajoni i-week ayinikwa mali enzela ubana xa befikile bezosibhukuqa bangasibhukuqana kanjani na because asikho safety sililizwe. Siyacela ke madoda ubana andizothi masithandaze mna because siyathandaza. Ngenye imini kuzafuneka sinyuse amadolo. Xa bemehlula umkhwa njengoba besisenza sinyuse amadolo for ubumenemene bento kacwecwe, kuzawufuneka siphinde ke madoda sinyuse amadolo for into eziserious ke ngoku ezifana nokuthathwa kwelizwe lethu sijongile. Yena lo uphethe ilizwe andiqondi uba ebeyazi uba uzifaka kule nto azifake kuyo. Andifuna uphendula mibuzo ke madoda because it's dangerous and siyamonitharishwa. All I'm going to say, mhlambe ndizawuposta laa nto kalo mntana amagxaneni kantsike mazwayi laa interview, amehlo wenu azawuvuleka. Andifuni nixelelwe ndim yonke into, andifuna uzinantsika ngomsele but hey, hayi tata, limkile ilizwe makwarantini, limkile ilizwe. Believe you me, ndizayincamathisela apha le nto kantsike mazwayi ebe-interviewa umntu othetha i-facts about what eyona nto yenzekayo apha ekhantrini. Mandiniyeke kanjalo ke mashita.